Allah berikan kepada aku cahaya pada hati aku pada kubur aku pada mata aku pada telinga aku pada darah aku pada sel aku di hadapan aku di belakang aku di kanan aku di kiri aku di atas aku di bawah aku dan jadikan untuk aku cahaya Tidaklah orang akan berpikir di sini pada doa Nabi ketika meminta cahaya kepada Allah pada matanya macam ada lampu suluh pada mata. Tak ada orang akan berpikir seperti itu. Dan tidak ada orang akan berpikir Nabi meminta cahaya pada telinganya, ada cahaya yang menyinari daripada telinga. Bukan seperti itu. Tak ada orang pun akan berpikir seperti itu. Dengan demikian kita dapat memahami Nabi meminta cahaya pada darahnya, pada selnya, pada tulangnya. Ianya anda tidak mungkin orang akan berpikir cahaya seperti bahannya cahaya yang kita lampak daripada lampu atau matahari dan seterusnya yang akan dilihat pada organ-organ yang disebutkan sebentar tadi oleh Nabi SAW. Nabi meminta cahaya untuk kuburnya. Of course kita tidak memahami adanya lampu, wayar yang dimasukkan dalam kubur untuk menyinari <coughs> Dalam kubur Bukanlah seperti itu dan tak ada siapa seorang Muslim atau orang awam pun tak akan mungkin berfikir sedemikian rupa pada doa Nabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam melainkan akan memahami makna cahaya adalah bukan seperti apa yang dipahami oleh oleh uh, uh, secara zahir iaitu cahaya yang boleh nampak tetapi ini cahaya yang bersifat spiritual kalau tidak Maka untuk apa kalau ada cahaya pada telinga? Tak ada makna. Untuk apa kalau tulang bercahaya? Tak ada makna. Kalau cahaya zahir sahaja. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menggunakan nur itu di beberapa keadaan. Katanya Allahu nurus samawati wal ardh. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujajah. Az-zujajatuka annahu ka'annaha kaukabun durri. Allah yang menyinari langit dan bumi. Ya, menyinarinya dengan matahari, menyinarinya dengan ma'rifah kepada mereka al-mukallafin untuk beriman kepada Allah, menyinari ciptaan Allah untuk dikesan keagungan Allah melalui ciptaannya. Itu bahagian daripada nur juga, baik yang bersifat hissi atau bersifat ma'nawi. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menamakan Al-Qur'an An-Nur. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah menamakan Nabi An-Nur. Qat anzalna ilaikum nur. Qat anzalna ilaikum nuran wa Kitabun mubin. Kami turunkan kepada kamu kami kami utus kepada kamu nur cahaya kitab Al-Qur'an Cahaya di sini yang adalah qad ja'akum minallahi nurun afwan qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin telah datang kepada kamu cahaya yakni Rasulullah wa kitabun mubin yakni Al-Qur'an Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Al Karim juga wal ladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun orang yang beriman kepada rasul membela nya dan juga memperjuangkannya dan mengikuti cahaya yang dibawa olehnya yakni al-quran dengan demikian kalimat nur cahaya itu mempunyai makna yang luas hanya perbezaan antara cahaya yang fizikal dengan cahaya yang spiritual adalah cahaya fizikal boleh hilang. Boleh tenggelam. Boleh terbenam. Di dalam Al-Quran Allah menceritakan tentang Nabi Ibrahim alaihissalam ketika melihat bintang. Katanya hadza rabbi. Di waktu malam Nabi Ibrahim nampak bintang bercahaya, kata Nabi Ibrahim hadza rabbi. Falamma afala qala inni la uhibbul afilin. Ketika bintang itu hilang cahayanya, tidak dinampak dengan adanya apa namanya awan ke wala tertutup ke kata la uhibbul afilin. Saya tak suka kepada Tuhan yang hilang. Falamma ra'a al-qamar baziqan qala hadha rabbi. Ketika melihat bulan lebih terang cahayanya. Oh, ini lebih terang daripada yang semalam. Ini Tuhan aku, kata Nabi Ibrahim. Falamma ma'afala, ketika apa namanya cahaya bulan itu tidak dinampak, Nabi Ibrahim mengatakan kalau Tuhanku tidak beri hidayah kepada aku, maka aku akan menjadi orang yang sesat. Melihat matahari lebih terang daripada bulan. Qala hadha rabbi. Ini Tuhan aku. Ketika matahari terbenam, maka Nabi Ibrahim pun tidak meyakininya sebagai Tuhan. Dalam hal ini bukan betul-betul Nabi Ibrahim itu akan mengatakan Tuhan itu pada bintang atau pada bulan atau pada matahari, bukan itu. Tetapi untuk menegur kepada masyarakat sekeliling yang menjadikan Tuhan itu boleh dilihat oleh mata atau dikesan oleh tubuh badan manusia, Baik itu pandangan atau pendengaran itu yang dinafikan oleh Nabi Ibrahim, Tuhan yang boleh dikesan oleh tubuh badan seseorang, baik itu dengan pandangan atau pendengaran. Karena melihat yang fokus kepada ketuhanan itu yang boleh disentuh berhala-berhala itu, maka Nabi Ibrahim mengatakan, ini mungkin bintang boleh jadi Tuhan. Matahari boleh jadi Tuhan. Bulan pun boleh jadi Tuhan. Kata-kata itu bukan keyakinan Nabi Ibrahim. Tapi jawaban kepada orang yang menjadikan Tuhan itu dalam bentuk material. Barulah Nabi Ibrahim mengatakan kalau Tuhan itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala bukan yang boleh dikesan oleh mata atau dikesan oleh anggota tubuh badan manusia. Dan berbicara tentang adanya cahaya pada makhluk tapi pada akhirnya cahaya itu adalah tenggelam. Baginda Rasulullah SAW bersabda atau dalam Quran Allah berfirman apa itu Afaman kana maitan fa ahyayna fa nuran yamshi bihi nas Adakah sama kedudukan orang yang mati lalu kami hidupkan dan kami beri cahaya Apa maknanya mati lalu dihidupkan dan diberi cahaya Bukan ianya adalah menggambarkan kepada mati tubuh badan. Karena kematian hanya sekali sahaja dan tak ada kebangkitan di dunia setelah kematian. Kecuali beberapa kejadian untuk menunjukkan mu'jizah pada Nabi. Tidak lebih daripada itu. Tidak ada orang mati boleh bangkit lagi. Yang dimaksudkan adalah perumpamaan antara Sidina Umar bin Khattab dengan Amr bin Hisham Abu Jahal dua-dua hidup di atas muka bumi. Tapi satu digambarkan mati karena tidak beriman. Yang Sayyidina Umar digambarkan hidup karena beriman dan diberi cahaya oleh Allah. Ja'alnahu lahu nuran yamshi bihi finnas. Aku beri cahaya kepada dia. Cahaya di sini adalah cahaya iman. Dan kesimpulan daripada apa yang ingin saya sampaikan di sini, bila disebutkan cahaya di dalam agama kita akan merujuk kepada bukan terhad kepada cahaya yang fisikal, tapi ianya adalah bersifat spiritual seperti ma'rifah, iman, keyakinan dan juga rahasia kenyamanan, keselesaan, tuma'ninah bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kesemua itu adalah bahagian daripada an-nur. Maka kata Imam Ibn Al-Tahillah Sekandari di sini mengatakan, membezakan antara kedua cahaya ini, katanya, Allah itu menerangi alam dengan cahaya yang zahir. Sehingga dengan cahaya yang zahir orang boleh nampak. Adanya matahari ini menyebabkan kita boleh nampak segala-gala yang terkena sinaran matahari. Tetapi tidak semua yang terkena sinaran matahari akan kekal tersinari dengan matahari kerana matahari bila terbenam tidaklah lagi nampak apa yang tadi kita nampak ketika matahari ada. Bulan boleh menyinari juga. Tapi sinaran bulan itu pun juga akan hilang bila matahari terbit. Dengan demikian tidak kekal pada sinar bulan. Seperti mana tiada kekal pada sinar matahari. Dan juga mana-mana makhluk yang bercahaya. Yang kekal itu adalah sinar cahaya yang diberi oleh Allah di hati manusia. Itu yang kekal dan itu yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna nura idza dakhala al-qalba in fataha wan syarah. Cahaya bila masuk dalam hati, hati akan menjadi lapang dan luas. Apa maksudnya? Dadanya melebar ke? Ia adalah makna yang diberikan oleh Allah dalam hati kalau diberi cahaya oleh Allah tumaninah dirasa. Sakinah didapat. Mantap dalam keyakinan, tidak goyang kalau diduga. Tegar berhadapan dengan musibah, tidak terfitnah bila mendapatkan nikmat, tidak tertipu dengan kemegahan yang didapat. Hada nur yang ada di dalam hati, berapa banyak orang karena nikmat dia kufur, karena musibah dia tidak sabar. Diberi amanah dia khianah. Tak ada nur. Tapi kalau orang diberi nur dalam keadaan musibah atau nikmat tidak berubah karena dirinya mantap, lapang, kuat hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Innan nura idza dakhala alqalba infataha wan syarah. Nur ini kalau masuk dalam hati menjadi lapang luas hati itu. Hal min dalik alamatin ya Rasulullah. Ada tandanya kalau hati ini dapat nur. Kita semua ada hati, ada jiwa. Tapi adakah kita punya hati ini diberi cahaya oleh Allah atau tidak? Kita kena kenal pasti tandanya. Yang diberitahukan oleh Nabi SAW. Wallahi tak ada apa yang bermanfaat bagi kita di akhirat. Walau di dunia pun. selain daripada apa yang kita dapat yang kita dapat di dalam hati ini kalau tidak ada kalau tidak diberikan perhatiannya oleh kita karena ini tempat yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala katanya tanda yang pertama al inabatu ila daril khulud orang itu banyak cenderung kepada hal-hal akhirat hal-hal yang membawa ingatan kepada akhirat amal baik taat zikir salat berjamaah sedekah zakat hadir majlis ta'lim ta muhasabah tafakur tadabbur qiyamul lail hal-hal yang memberikan sakinah dalam hati melalui ibadah ini tanda orang yang dia mendapatkan nur yang kedua atajafi At an daril ghurur menjauhkan diri daripada, daripada tempat yang menipu yakni keduniaan karena dunia orang tipu, karena dunia orang berdusta, karena dunia orang khianat, karena dunia orang mencuri, karena dunia orang rasuah, karena dunia orang jatuhkan orang lain, karena dunia orang fitnah orang lain. Karena dunia dia segala hal dibuat. Bila itu yang dilakukan, maka dia tak ada nur dalam hatinya. Tapi kalau justru sebaliknya, maka dia adalah orang yang mendapatkan nur di hatinya. At-Tajafi Andaril gurur. Yang ketiga dan terakhir. wal istidadu lil mawti qabla nuzulih. Bersiap sedia akan kematian sebelum tiba ajalnya. <tik>